Okay, leaving Anda Island, going back to Alaminos City. Jam, jam in the jeepney. Hey, girl. Hey, girl. Got some petrol. dyan? One minibus, pero may nakaano doon na dalawa eh. Ayun pala, nakalaminis yun. Ay, ano? Ready? Yeah. Oh, Alaminos. All right, that concludes our trip from Anda Island to Alaminos City. So, thanks for watching, guys. Take care.